Good morning, Cox's Bazar. Cox's Bazar to Saint Martin. Saint Martin-o da·o chinga dongengaha. Da·o pringoni chakate chingara da·o Saint Martin sagal rikamo chinga da·o sokbaha. Na·simang sakantinan pringnam aro Isol na·simang sakantina bang·a patianirangko on·china. Na·simang sakantina da·al pringoni chinga krima nambar 13-ni dilgiparangko sagal rikamo, jekai Galil sagal rikamo Jisuko ja·rikgipa manderang ia sagal rikamo songre skianirangko ka·aha. Da·alo ian krima nambar 13-ni padot aro padotni member-rang ian rama re·tokengaha, morning walk-ko ka·engaha. Pringnam, sir. Pringnam. Pringnam. An·chingde da·al Galil sagal rikamo songrea gita da·alo Bangladeshni Saint Martin sagal rikamo an·chingde songregen. Sakantikon da·oba tai rimchaksoa aro na·simang sakantini janggi tangao Isolni patiani ong·china. Na·simang sakantikon anga na·simangna mesokatna sikengaha. Na·simang niataibojok. Galil sagal rikamo jekai Jisuko ja·rikgipa sisiorang ian rama re·aha aro songrea, uandake krima nambar 13-ni sisiorangba aro Jisuko ja·rikgiparangba ian Bangladesh sagal rikamo ja·rikengaha. Na·simang sakantinako mesokatenga. Dake pringoni tusiani chakate ian krima nambar 13-ni Jisuko ja·rikgipa sisiorang ian da·alo chakat rama re·tokengaha. O, niataibojok, da·o mamungsa sal nabaenga. Indiba pringoni chinga chakate ia sagal rikamo, Galil sagal rikamo songrea gita chingara ian Bangladesh sagal rikamo songriengaha. Na·simang sakantini janggi tangao Isolni patiani ong·china. Solsol dake na·simang sakantina mesokatenga. Hai an·ching dikdiksa sagal rikamo on·tisa chirokongchi re·na. Iano iarang gimikon chi dongachim. Indiba da·ode iano chi dongjaha. Ian chi bon·rika, chi komirikrika, aro chiba da·ode on·titi tang·wananggen. Aro walosa iarangde chi gapa. Walo chi gapa. Uni gimin da·al pringni iarangde da·o dongjajok. Sagal rikamo chinga da·o sokbaha. Ian Galil sagal rikamo songrea gita ong·enga. An·ching da·o dikdiksa niangna. Ia sagal rikamni chi re·baarangko. Ian dake chi re·baengaha. Nibojok. Na·simang sakantiko chinga ia Jisuko ja·rikgipa Galil sagal rikamo jekai songreaha. Uandake krima nambar 13-ni dilgiparang aro Jisu Kristoko ja·rikgipa ripengrang ian Bangladesh Saint Martin sagal rikamo, island sagal rikamo da·o iano songreengaha. Na·simang sakantikon iano rimchaksoa aro na·simangna mesokatenga. Ian Bangladeshni saksa pastor, young pastor, biaban ian Saint Martin Island-o sokbaha, aro biaba ching baksa songredile re·engaha. Ian Bangladeshni chadamberang cycle-rangko ride ka·enga. Nibojok aro indake gimikan enjoy ka·engaha. An·ching ta·rake da·al mijalara chinga krima nambar 13-ni sagalni a·bachengoni kilometer 8 dake rama re·angaha. Aro da·o chinga da·o pilsa gita, paksa gita chinga ia Saint Martin Island-ko songregen. Ian a·sakrang bilongen katengaha. Good morning, sir. Good morning. Good morning. Chola gitchakko gane, an·chio sim·bola gita dake, krima number 30-ni dilgiparangba songriengaha. An·ching nikna man·enga. Ian na·simangna video anga mesokatenga. Hello, good morning, Borunda. আপনি কেমন আছেন? ভালো আছি। Very good. Bengalichi. Na·a namengama, iako আপনি কেমন আছেন ine agana. Aro bia? ভালো আছি। ভালো আছি ine agana. আমরা সেন্ট মার্টিনে আছি, আপনারা বেড়াইতে আসেন। Namenga ine aganaha, aro chinga Saint Martino dongenga, na·simangba songrina re·babo ine bia sakantikon invite ka·engaha. Hai an·ching da·on titi an·ching break-rangko ra·angna.